hókkor jomator uore elzam di di hodún hotá hoódde. Lal diya, tutar diya, kéror diya, héçe bóle Mog bagi loiyaré hókkor jomat loi larái óile, hókkor jomat Aloi Keinoré de asé bañsai loibó de, RSO bóle. Uggúa Berbeijja fañçaye de asé, hoóra keckeccá gorí de asé, sóotto tabas. Berbeijja fañça te bóle militeri accíl, Bormar eriya. Toi Berbeijja fañça híte hoódde, añára beggín buzí, beggín zaní, añár bái húte ar, ARSA Aloi Keinor mazé asé. Hoódde añáráre beggín hoó, híya baade yó añára militerit accílam de hísabe Bormar. Añára yó buzí hín beggún. Hoódde Aloi Keinoré hoódde RSO no óito bóliyaré, ítara hoódde Aloi Kein hoódde héçe tái no faitto. Aloi Keinoré bañsai lode hoódde RSO ye. Te RSO ttí 1000 gos zade, héndilla hoódde hátiyar asé, uitarattí hoódde 300 gos zade hé duror hátiyar asé de. E Berbeijja fañça báiye hoódde eriya. Toi eçé RSO hoódde de asé kena hoó gunda canda. Hítara bosóra bosóri koumoré kidnap gorér, kotol gorér. Hondilla gorí de asé am Rohingya koumoré zulum gorér buli hoilé Mog bagittú enora zulum gorédde. E Bangladecor RSO namor gunda, gunda ókkole. Bangla nationality ola RSO namor gunda ziín asé, katel ókkol. Ítara Mog bagittú enora Rohingya am koumoré zulum gorér. Híya baade hókkor jomat Aloi Keinoré ducmoni gorér, gus mare. Óre zade de asé Arkanor mazé dhabuli boilla. Ó Berbeijja fañça fuñduye, Berbeijja fañça fuñduye hoódde, hoódde Aloi Kein loi de asé, Mog bagi loi larái óile, hoódde Aloi Keinoré bañsai loito zade hoódde ítara. Saiyó ki gurusuda hotá. Hoódde uitarattí hátiyar nái, ítarattí hoódde hátiyar asé. Bangali nationality, RSO namor gunda, katel ókkol hítarattí bóle hátiyar asé. 1000 gos, 2000 gos zade. Baade hókkor jomat Aloi Keinottí bóle, 200 mitir, 200 gos, 300 gos zade, mitir zade, hé duror hátiyar bóle asé. Te tará hoódde tái faitto no hoódde, ítara hoódde súrai no loito. RSO namor Bangali gunda ókkol eribá. Ítara bóle súrai lode bóli. Hoódde lal diya, tutar diyar héçe hoódde súrai lode hoódde. Ó gorusuda fuñdur fua hoódde eribá. Berbeijja fañça fuñduye. Toi mor bái ain, aijjó bekuf banadde dikkóniya. Mog Borma terrorist tabbe ókkole aijjó de asé maincóre bekuf banaitó saádde, bekar hotá hoódde dikkóniya. Tóile mor bái ain buzá zadde, koumor bútore aijjó hók adde batel forók no, hók adde batel aijjó no siní añárar koume. Toi Berbeijja fañça aró lamba gorí YouTube link yíanor mazé Berbeijja fañça aró lamba gorí hotá ókkol hoór. Tab asé, e Berbeijja fañçar hotá yíanor mazé beggíne bolok di félo mor bái ain. De asé Rohingyar namor beiman hosá ari. Nam Rohingya, mogor beiman hosá. Yián ti de asé 2000 de asé 21 loi tiyaré aijja foijjonto. Terrorist Mog bagiye ze zulum goijjé, tóile Bormar government kaim óiye de aijja 80 bosór hásar gái. Bormar governmente hé zulum no goré. Héndilla zulum yián ti 3 bosóror mazé, 4 bosóror mazé e terrorist Mog bagi ine gorí félaiye mor bái ain. Tóile yián mui onoráre hoitó somodde, hodúgún maincé ya Ferullar Halluar fua Sóitalí Metarar dóilla hodún mosól hodún goru suda ókkol nái né. Ferullar Halluar fua de asé Sóitalí Meta goru suda uggúa nái né, saittíñgiya. E saittíñgiya dóilla aró hodún saittíñgiya ókkol asé. Thanki bolot, Selinga bolot, baade Baiththa Nicca bolot, Kukulinga bolot, beiman. E beiman hosá ókkole hoóde Mog brotheror, Mog brotheror fúañti táikkun buli hoi, hoóde taráre sáñt buli hoi, tarár fouzit golo buli hoi, hoto boro nuksan goijjé buli hoilé, E Ruáingar namor beiman hosá ókkole. Ar aam de asé kena hoó Busidong, Rasidong, Mondur maincótte ettára nahol nái de. Hoódde ite hon hosá. Mog baradaror fúañti táikkum, Mog baradaror sáñt. Héen hoódde ite hoto boro beiman hosá. Hoto anaçi nalaek, itar bútore iman asé né? Ite fañs ottó nuáz foré né? Ite Allar Rosul siné né? Ite hon dorozar manúic? E hotán báiffa no onora. Busidongor manúic, Rasidongor manúic, Mongdur manúic. Onoráre eén no hoó, halluar fua sóitalimma tará. Thangki tará, thangkiya, halluar fua sóitalimma guru suda, baade selinga guru suda, héilla baiththá eniccá guru suda, baade de asé thukiya ippá guru suda, baade kukulinga guru suda, beiman. E fosá ókkole Mogor fúañti táikkum, Mogor fúañti sáñt do. Mog fouji bono, ehón uddá héen no goréra. Ó hálar saittíngiyar fuain goru suda ókkol, yá zaiba hoçé? Yá zaiba hoçé? Mog Borma terrorist dinuwai de Ruáingare mari hótom goijjé, Ruáingar sukór faní Allar héçe kobul óiye. Ó Allah, eénkin zulum gorédde zalem ókkole, héen hoi maa boin ende guzoijjé de, baf bái ende. Tóile guzorani híba Allar héçe kobul ói giyé goi. Tóile yá Ruáingar namor beiman hosá ókkol, Ruáingar namor goru suda ókkol, hoçé hoçé zaiba yá, yá mocóra ki diba? Mondu, Busidingiya, Rasidingiya maincóre de Mog bagit gola di mari félaila. Óine Mog bagi sáñt do buli hoi, ze Mog bagiye de asé ki nam hoó, yiánti 4 bosóror mazé ze zulum goijjé, héndilla zulum Bormar govormente 80 bosóror mazé goijjé né? 80 bosóror mazé hé zulum no goré. Toi Bormar govormentor bútore góliyaré, de asé ki nam hoó, bol bañdíyaré, óine zulum ibá goijjé de hone, Bormar govormentore suk bañdí Ruáingare zulum goijjé de hone, e terrorist Mog bagi iniya. Toi ar moto ehón 4 bosóror bútore dabol dabol zulum hone goijjé, e Mog terrorist iniya. Bormar govormente 80 bosórot ze zulum no goré, híyat tinara sair dabol zulum e terrorist Mog bagine añár koumore, Ruáingga koumore goijjé. Aijja héndilla zalem, zulumkar, beyadob ókkol, báca ókkolor fúañti óibolla bili hoi, Mog baradaror fúañti táikkum bili hoi, tar baade terrorist Mog bagire tañí sáñt dila de, sañda diyó, fuain diyó, ziyain diyó, boinain lagai diyó, tar baade zi lagai diyó, óine, ar kuti kuti thiañ diyó terrorist Mog bagire, de asé ki nam hoó nojuwan ókkol, de asé Ruáingga koumor Mog bagi banai diyaré, óine, Ruáingga koumore mara baiyó, Ruáingga koumor mujahid loi lorai gora diyó, óine, tóile de asé ki nam hoó Mog bagi sáñt do, Mog bagir fúañti añára táikkum, Mog baradaror fúañti, héen hoila duwa, mocólor fuain mocól ókkol, goru suda nalaek ókkol, yá hoçé zaiba saittíngga ókkol. Elóndaror namot saittíngga goru suda bolot ókkol, yá hoçé zaiba, yá ki mocora diba? Busidinggare yá ki mocora dor, Rasidinggare yá ki mocora dor, Monduyare yá mocora ki diba? Ó goru suda hálar nalaek ókkol. Nizor báiyore de asé ki nam hoó turi no loi, nizor báiyore sáñt no diyaré, nizor mumen mujahid báindore sáñt no diyaré, Mog bagir fúañti táikkum, Mog bagire sáñt do héen hoiyaré, aam koumor nojuwan ókkol mari félaiyó de, aam koumor de asé mal sompotti dóngco goijjó de, aam koumore oiran birana gorí félaiyó de, Mog bagi sáñt do bili hoi, ó goru sudar magir fuain, goru suda kombotto saittínggar fuain boloitta ókkol, yá ki hoiba, yá mocora ki dor, yá ki goror? Ehón Bormar govormente de fici féler, yá hoçé zaiba? Ferullar zoura hollar fua setalimma goru suda, yá hoçé zaibi? Tangki goru suda, yá hoçé zaibi? Selenga goru suda, yá hoçé zaibi? Monduya beiman ókkol, yá hoçé zaiba? Monduya beiman ókkol, yá hoçé zaiba? Moksuda uggúa nái né, Abdul Hábicor fua. Feramfurur Moksuda háñla. Feramfurur Moksuda háñla yá hoçé zaibi? Yá de ficí felaibó. Toi héntolla, ó am Rohingya koumor bái boináin, onorá imanor uore aiyó, akhlakor uore aiyó, himmotor mazé aiyó, gairotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, hók ar de bateloré forók goríyaré, nizor koumor, nizor mumin báiyor fúañti sáñt diyaré, morilé duniyait ó kamiyab, ahérat ó kamiyab, nizor woton baki táibo, nizor koum baki táibo, nizor bútore dinul Islam baki táibo, mor báiyain. Ábi zabi beiman fosá ókkolor hotá nodóijjo. Híte mouloi óileó beiman fosá, híte mastor óileó beiman fosá, híte murubbi óileó beiman fosá. Héndilla anari beiman fosá ókkolor hotá dóriyaré terrorist Mog bagir sáñt óiddo. Ehón yá ki goríba? Mog bagit fuain ókkol gola di, Mog bagir fouji banaila de, Mog bagire jane mare de asé musáda goijjila de, dhala dhala thiañ dila de, Mog bagir fúañti táikkum bili hoila de, ó goru sudar beiman ókkol, goru sudar beiman ókkol, yá hoçé zaiba? Ruáingga koume tuáñrare maf nogoríbo, tuáñrare tukura tukura gorí felaibó Ruáingga koume. Kiyólla? Tuáñra batelor sáñt diyaré hókkoré de asé ki gorí felaiyó de, mithái di felaiyó. Tohón tolla biliyaré hókkor sáñti Allah hókkoré mithái nofaré, batel mithi zagói de duniyaittí, batel hótom ói zagói de. Iman zodi asé de óile, onorá añár hotágin buzíyaré fúniyaré, onorá muúmikká toubá istekfar goríyaré, hókkor fúañti óiyaré, bateloré hótom goríbolla beggúne solla sulukir sáñte onorá kucíc goríba bili añára acá gorá zar. Kiyólla? Batelor zoriya tuáñr din hótom óibo, tuáñr woton hótom ói zaiboi, tuáñr nosol hótom ói zaiboi. Héndilla bateloré ze sáñt de, teyó batel. Héndilla Ruáinggar namor beiman fosá ókkol, ziíne bateloré sáñt diyé, hítararé cáça cáçai kotol gorí félo mor báiyain. Iín beiman fosá ókkol, iín tákile muúmikká yó disturb óibo mor báiyain. Hétolla tuwai tuwai elómdarar namor beiman ókkol, murubbin namor beiman ókkol, iín de asé onorá fóri Mog ba Mog terroristor fúañti iínoré yó kotol gorí félo mor báiyain. Bormar gormentoré dehái do. Ei Mog de asé Ruáinggar namor beiman fosá ókkoloré de asé terrorist Mog bagir fúañti hótom gorí felaibólla Bormar gormentoré onorá dehái do. Zetará imandar mumin ókkol asó, e batel ókkoloré sáñt doiya, batel beiman fosá ókkoloré hótom gorí felaibólla Bormar de asé ki nam hoó, ei hókumotoré onorá dehái do, meherbani goríyaré, beca beci behétor óibo. Jazakallah.